Ne sular aktı geçti, neler geldi geçti gördüm ben bunu. Yani öyle insanlar geldi ki yemin ediyorum bak yes no yok. Kardeş niye geldi? Ya belki bir şey bulup çalışırım dedi. Ya Malezya. Böyle Malezya değil. Yani Malezya diyorsun. Bunlar Adana'dan Niğde'ye gider gibi, Adana'dan İzmir'e gider gibi atlayıp Avrupa'ya gidiyorlar. Bu sarı şeytanların yaptığı şeyler beni utandırıyor. Gerçekten utandırıyor. Yani kardeşim bu kadar mı düştünüz yani? Bu kadar mı rezilsiniz? Ya taksi olayı genelde aslında dünyanın birçok yerinde, birçok ülkesinde var o olay. Bizimkiler süzülmüşü. Kırbaç cezası hani hem caydırmak için hem de yani infazda yara oldu ki öyle vuruyorlar yani. Yara açıldı. Adamın poposuna vuruyorlar. 20 sene önce buraya geldiğimde bakarlar dedi. Öyle bakarlardı. O yabancı. Şimdi Yabancının ne işi var burada der gibi oluyordu o zamanlar. Şimdi Arap Baharı falan oldu. Ondan sonra doluştu herkes buraya. Çok Suriyeli var dikkat ediyorum ben burada. Anlayın bu ortamı. Çünkü bir çeşit hipnotize var. Sen dokundu. Yarım saat sonra bir ayıktın. Ben neredeyim? Müslüman, Hindu ya da Hristiyan olsun. Kim evlenecekse evlilik kursuna gidiyor önce. Sokağa park etmek yok. Her dairenin Öyle mi? Tabii her dairenin otoparkı var. Mecburi. Her dairenin Ev tuttuktan sonra ilk aldığım eşya bir mangal almıştım. bir Adanalı olarak. Tabii mangalda olmazsa ne yapacaksın? Sen bizim şalvarı hiç göstermedin yalnız. Şalvarı bir bakayım abi şöyle bir. Bugün Tam Adanalı ya vallahi abi. gelene uysun dedim. Adana Spor. Adana'ya gidek mi? Vallahi süper ya. Abim şalvarla kahvaltı da geldi. Peynir, zeytin, her şey var. Reçel Türkiye'den, Ne diyorsun? zeytinler Türkiye'den. Tabii. Aynen. Bu tereyağı, kaliteli tereyağı. Aa, Hollanda'dan geliyor. Şimdi kendimiz yapıyoruz. yumurta Türkiye'den mi? Yumurta Malezya'dan. Malezya'dan. Biz yumurta sadece sarısı. Beyaz ile beraber sadece sarısı bu. Beyaz peynir de bulabiliyorsun burada. Şu peynir Danimarka peyniri, feta gibi. Şu da İtalya'dan neydi? Kaşar peyniri. Vay, Kaşar peyniri. çok iyi ya. Hani şimdi 20 sene önceyle bugünü kıyaslarsak yani 20 sene önce bir çeşit peynir vardı. Bir çeşit peynir vardı sadece. Bir çeşit. Bir çeşit. Doğru. Bir de dilimli ekmek vardı beyaz. Ekmek tatlı böyle bizim açmanın ekmek Evet. haline düşüyor. Öyle bir tat var. Daha önce Tayland'da da öyleydi hatırlıyorum. Evet. Başka ekmek bulamıyordun orada. Bir Yumuşak bir şekerli, ekmek. Evet, yumuşak. evet. Çünkü Ekmek desen ekmek değil ama mecbur yiyorsun. Başka da yok çünkü. hani Asyalılar sert ekmek sevmiyorlar. Yani ekmeği yumuşak seviyorlar. Ekmek kültürü yoktu zaten eskiden bunlarda. Tabii. Sonra başladı. Tabii hani buğday da yetişmediği için insanlar bilmiyor yani ekmeğin ne olduğunu. Sadece bu Hintlilerden dolayı bizim yağlı ekmek, mayalı ekmek gibi bir şeyler yapıyorlar. Pirinç unundan yapıyorlardı bir ara öyle duymuştum ben. Kamboçya'da falan ekmek çok var. Pirinç unundan Oradakiler, yapıyorlarmış. evet. Yani normal buğday olmadığından dolayı. Burada hani İngiliz döneminden dolayı Pakistanlılar ve Hindistanlılar olduğu için onlarda biraz ekmek var. Yani değişik bir Vietnamlı, Fransız kültürü gelmiş Evet. oraya Vietnam'a. O Evet. işte ondan dolayı biraz yayılmış buraya. Evet. Ama genel olarak çok fazla yok. çok yani bizde gibi değil. Yani bizde ana yemek, ana tüketim ekmektir. Doğru söylüyorsun. Burada pirinç. Şöyle vereyim tabağı sana da. Bu bizim limonata, bu misket limonu diyorlar Türkiye'de. Hı hı. Bu o. Benim Malezya'da, Endonezya'da En çok sevdiğin? dışarıda içtiğim, burada da en çok içtiğim bu. Limonu sıktırıyorsun Küçük suyun limonu içine. sıkıp biraz şeker. Ha, şeker de katıyorlar. Tabii çünkü öbür türlü çok ekşi. Anladım. Yani bunun aroması farklı biraz. Nereden başlayacağım bilmiyorum. Açma var ya. İşte yani bu kültürü denizin vizyonu yani Malezyalılar üretenler. Bunu Aynen. gelip de işte bunu yemeye gelen Malezyalılar var. Malezyalılar, Çinliler, Hintliler. Malezya vatandaşı Çinli Tabii, değil mi? tabii. Yani buradaki yabancılardan zaten geliyor da buranın yerlisi yerlemişler Abi. bunu. İşte bu ekmeği de yine kendimiz yapıyoruz burada. Şu Tavada. ekmeği bir göstereyim abi bir dakika. Bu ekmeği de tavada yapıyoruz burada. Kendimiz. Ne ekmeği bu? Bunu biz İskender ekmeği diye adlandırıyoruz. Normal tava ekmeği. Yani Türkiye'de ne bileyim köylerde yapılır, kimilerde İskender'de yapılır. kullanıyorsun. Yumuşak değil mi bu? He, Yumuşak İskender ama. bu. Evet çünkü sert ekmek yemiyorlar Asyalılar.
Yani He, sert yani oldu bizim mu ekmek, Türkiye'de böyle İskender ekmeğini hafif böyle bir kurutursun sonra üstüne soslarsın falan. burada onu verdiğin zaman adam diyor ya bu çok Taş gibi sert. ekmek Ha. verdin diyor. Onun için bunu kullanıyorum. Türk kahvaltısı özleyenler kaça kadar var burada abi bu arada sormadım ama kahvaltı. Normalde Türkler öğleden sonra 4'e 5'e kadar veriyoruz Türkiye saatine göre diyorum. He, Türkiye Hani şimdi buradaki saat 4-5 Türkiye'de hala sabah adam ya. belki yoldan gelmiştir. Tabii hani şimdi hani ilk etapta gelip de olan gene aç kaldık olmasın diye veririz, sıkıntı yok. Ama normalde 2'de bitiyor. 2'de bitiyor burada. Ya buranın kendi Öğleden müşterisi sonraki için ama Türk gelirse diyorsun. Veririz yani saat 4'te 5'te de veriyoruz. Çünkü bazen özlemiş oluyor. Ki öyle oluyor yani. Çok oldu mesela geldi ya abi 20 gündür açım ne yiyeceğiz abi. Vallahi bir şey yiyoruz ama açım. Çok öyle çünkü aynı yolda ben de geçtim. Ben biliyorum bu duygunun nasıl Abi bir şey yesen de buranın mutfağından o doyumu hissedemiyorsun. Evet. 2 saat sonra açsın. Karnın doyuyor ama hani gözün mü doymuyor ya da miden doymuyor. O istediğin şeyi alamıyor yani. Vücudun gıdası eksik kalıyor galiba. Böyle bir şey oluyor yani. Vücudun beklediğini veremiyorsun. Diyor Evet. yani bana bunu verme diyor. Bu değil diyor benim aradığım diyor. Bu da değil diyor. Aynen öyle oluyor. Abi açız. Abi işte şöyle oldu, abi böyle oldu. Yani çok oldu. Ben anlıyorum yani. Aynen. Çünkü hep o bakın noodle yiyor. 2 saat sonra bitti noodle'den çorba. Doğru. Sen Japonya'ya gitmedin mi Deniz abi gibi? Yok, Japonya'ya kısmet olmadı. Sen buradan evliydin değil mi abi? Evet, Japonya'da işimiz olmadı yani. Ha işin olmadı Benim de bir orada. işim olmadı Japonya'ya gitmek için. Ama burada Vietnam'ı, Tayland'ı, Endonezya'yı, Singapur'u gördüm. Değil mi? Yani az çok oradaki hayat nasıl, insana nasıl. Yani sonuçta diyorsun ki işte Asyalı diyorsun ama öyle değil. Hani hakikaten kültürleri farklı, görenekleri farklı, yani sana davranışı farklı. Mesela ben de 20 sene önce buraya geldiğimde bakarlardı, dönüp bakarlardı. O yabancı. Şimdi Yabancının ne işi var burada der gibi oluyordu he, o zamanlar. yani mesela Arap baharı falan oldu, ondan sonra doluştu herkes buraya. Çok Suriyeli var dikkat ediyorum ben Dolu. burada dolu. Onlar birçoğu iş yeri açmışlar. Tabii yani oradan buraya gelen biraz daha kalburüstüler geldi. Parası Ama- olanlar geldi. Evet. Ama fakir olup da gelenler de direkt Birleşmiş Milletler'den mülteci kartı aldılar. Yani öyle bir güzellik oldu. He. Türkiye'de olmadı ama burada öyle oldu. Türkiye'de de çok destek çalışabilir. oldu ama Türkiye Ama hani devlet Birleşmiş olarak Millet- çok destek verdi. Birleşmiş Milletler onlara mülteci statüsü vermedi. Ya şimdi şey baktığın zaman abi mesela Türkiye'ye giden mülteci sayısıyla buralara gelen mülteci sayısında dağlar kadar fark var. Türkiye bildiğin hani ikinci bir Türkiye gibi yani Suriye'nin neredeyse yarısından fazlası halk olarak Türkiye'ye girdi. Yani demek istediğim burada kalmalarına yasal bir statü verdi Birleşmiş Milletler. Türkiye'de Tabii. öyle bir şeye ihtiyaç olmadı. Evet, Ondan dolayı da iş yer açabildiler, çalışabildiler, kaldılar burada. doğru. Yani aradaki fark bu Aynen. oldu. Şu anda hala var. Tabii o dönem Mısır'dan gelenler oldu. Libya'dan gelenler oldu. O şeyden dolayı. Evet. Bugün de işte Rusya'dan gelenler var. Ukrayna'dan gelenler var. Dolu yani. Benim telefon çalıyor ne güzel ya. Malezya'da bir Türk geldi. Nereden başlasın? Bir iş kurmak istiyor. Cebinde parası da var bu adamın. İş yapmak istiyor. Şimdi buraya gelip de bir şeyler yapmak isteyenler oldu daha önce. Ama hep böyle ucu ucuna. Şimdi iş yapacaksın ya Kısıtlı sonuçta. imkanlarla gelmiş. He, yani ya yani dünyanın başka bir yerindesin. Burada başka kanunlar var. Yani iş burada farklı işliyor. Ya Türkiye'de şöyle de Türkiye'de. Ya tamam da o Türkiye'de. Ya nasıl yapacaksın adamsın nasıl zorlayabilirsin? Dediğim gibi kulaktan dolma bilgiler olmasın. Deniz abi de aynısını bahsetti. Mesela bir ticari ateşeyle bir iletişime geçsin. Tabii hani bir iş Ne iş yapacaksa, yapacaksa. bir şey ihraç edecek, ihraç edecekse. Bir projesi yoksa zaten daha zor. Evet. Planı yoksa. Yani Türkçe bilen tanıdığımız avukatlar var. Türkçe bilen. Yani İstanbul'da Hacettepe'de okumuş, Ankara'da Hacettepe'de, İstanbul Üniversitesi bitirmiş hukukçu avukatlar var. Sana gelen oluyor zaten değil mi? Böyle hani ilk başta böyle işte yeni geldim ben burada yaşayacağım ya da böyle bir şey yapacağım. Seninle tanışıp en azından senden bir fikir alışverişi yapan insanlar oluyordur. Çok. Yani geçen hafta gene geldi. Ben dilimin döndüğünce yardımcı Evet. olmaya çalışırım becerime. Ama yani işte geçen sene gene öyle bir şey oldu. Gerçekten yardımcı olmaya çalıştım ben. Hani bize anlattığı ile ortaya çıkan farklıydı. Yani maddi sıkıntılar oldu öyle söyleyeyim sana. Ama bize bekleme durumu oldu. Yani şimdi şirketin kurulması çok kolay. Ama ondan sonra şirkette diyelim ki burada üretim yapacaksın. Ne iş Üretimin bir izin aşaması var. He. Yani Türkiye'deki prosedür yok bazen. Yani
Sonuçta yabancısın. Yani Devlet yabancı- ister istemez seni araştırmak zorunda yapacağın beklemek, işleri. beklemek durumundasın. Ne bileyim. Hadi o izini almak için bir zaman gerekiyor. Bazı şartlar gerekiyor. Doğru. Hani sen diyor ki tamam ben fabrika buldum. İçinde bir şey yok. Adam sana sormadı kardeşim burada ne yapacaksın? Onu yapacaksın. Ham madde yok. Ham madde koydun. Şimdi yarın işçi getireceksin. Ne yazabileceksin? Elektrik parası, kira. Hani bankada para yok. Yani bunlar hep bakıyorlar. Ya sen bu evrakları verdiğin zaman ilk başta istemese de ilk başta diyor ki yerini göster. Şu bu ortaklar kim? Sonra diyor ki ham maddeyi nereden getireceksin? Hangi ham maddeyi getireceksin? Ayrı sen de istiyor. İşte Çin'den Doğru. şunu getireceğim, buradan bunu. Sonra diyor ki bunu nasıl hayata geçeceksin? İşçi nereden bulacaksın? Ücretini nasıl Detaylarını ödeyeceksin? istiyor senden aslında. Gerçek söylüyorum. Planını istiyor. He. Yani bu sefer bir zaman geçiyor. Ondan sonra güzel işte Türkiye'de şöyleydi, orada böyleydi. Yok buradaki yavaş, Farklı oradaki yani hızlı. Türkiye'de öyle olması. Bir kere Türk vatandaşısın sen. Zaten yani- sana kolay yani. Kafalarında birçoğunun kafasında işte ya Malezya. Böyle Malezya değil. Yani Malezya diyorsun. Bunlar Adana'dan Niğde'ye gider gibi, Adana'dan İzmir'e gider gibi atlayıp Avrupa'ya gidiyorlar. Değil mi? Onlar Tabii. onlar için öyle. Tak 90 gün kal, istediğin kadar kal, istediğin yere git. Yani Malezya diyorlar da kafalarında. Ya Malezya. Öyle değil. Sonuçta Singapur'da yani nokta kadar bile değil. Dünya üzerinden yeri gözükmüyor. Hadi git bak bakayım. Ticaret merkezi. Yani Dünya genelinde. bir şeyleri Paranın kafalarında döndüğü noktalar yani. duyarak değil de gerçekten araştırıp da şey yapmaları lazım. Doğru. Çünkü burada hani ben şöyle söyleyeyim, ben köprüyüm. Ne sular aktı geçti, neler geldi geçti gördüm ben bunu. Yani öyle insanlar geldi ki yemin ediyorum bak yes no yok. Kardeş niye geldi? Ya belki bir şey bulurum çalışırım dedi. Ya belki. Yani belki nasıl belki? Sanki burada ne bileyim 10 bin, 100 bin Türk mü yaşıyordu hani lan bir olmasa biri o yanında çalışır dersin. Evet. Öyle bir şey yok. Toru topu yaşayan 700 kişi. Bunun da bir kısmı öğrenci. Ne bileyim bir kısmı uluslararası şirketlerde çalışanlar. Benim daha yüzünü görmediğim o 700 içinde belki yarısının yüzünü görmemişim yani. Doğru. Gerçek söylüyorum. Hani adam işi gücü belli. Burası uzak. Geliyor gelmiyor. Hani ondan dolayı hani kafalarında ya ben giderim bir şey bulurum. İngilizcen yoksa hiçbir şey bulamazsın. Kalifiye değilsen bulamazsın. Yani Aranan adam değilsen. yani mesela burada gerçek aşçılar var. Büyük otellerde aşçılarımız da Türkiye'den gelmiş. Yani adı nedir? Aşçı. Hani bir Statüsü var. şey adamın. var. Sen geldin beni gibi maraba. Kusura bakma. Yani öyle bir şey yok burada. O zamanlar ilk geldiğinde sen de çok zorlanmışsındır burada. Tabii Çünkü ya, ben ne diyeyim ben çok işsiz kaldım. Çok işsiz belli kaldığım bir dönem oldu statüyle yani. gelmedin. Senin evlilik olayı nasıl oldu burada abi? Nasıl başladı o? Nasıl karar verdin? Nasıl tanıştın yengeyle özel değilse? Özel. Özel mi? Yapma ya. Özel ben sana anlatayım. İyi abi. Sonra geldik kaldık burada işte. Yani yüzeysel olarak mesela. Yani benim evlendiğim dönem hani evrakları 1,5 ayda hazırladık. 1 ayda hazırladık ama O kadar sürüyor mu bir ay? çünkü bir şey yapıyorsun diyor şuna da git, buna da git bir zaman alıyor. Bir Sen de yengeyle tanıştın. Sonra evlilik olayına karar verdiniz beraber. evet. Sonra o yola girdiniz. Şimdi Malezya'da Müslüman, Hindu ya da Hristiyan olsun kim evlenecekse evlilik kursuna gidiyor önce. Aa, 20 bak o saat. şey güzel bir detay bu. 20 saat kurs alıyor. Yani karının kocanın karı üzerindeki hakları, ev, geçim, ne bileyim işte. Bildiğin evlilik kursu bu yani. Evlilik Her kursu şey yani ilişkiler nasıl olmalı, birbirine karşı davranışlar şu yani bir ders veriliyor orada. Yabancı olduğun için mesela sen de Malay olsaydın aynı mı? Tabii ben yabancı olduğum için gitmedim ama eşim gitti. Yani bugün Hristiyan da gidiyor, Hindu da gidiyor, Budist de gidiyor o kursa. Yani bir kurs arıyorsun. Hani en azından boşanmaları azaltmak için ya da evlilikteki sürtüşmeleri azaltmak için böyle bir şey var bu ülkede. Onu almadan, o sertifika almadan nikah yapmıyorlar sana. O keşke Türkiye'de de olsa. Var mı bilmiyorum. Türkiye'de yok öyle bir şey. Türkiye'de ben öyle bir şey yok. Çünkü evleniyor adam. Bir ay sonra, 2 hafta sonra hatta boşanıyor. İşte ya ne bileyim bizim millet bir acayip oldu. Herkes birbirine tahammülsüz yani evleniyorsun, evlenmeye karar veriyorsun. Bir ay sonra diyor ki ben vazgeçtim. Ya da işte allem gullem bir filmler oluyor. Doğru. Yani dünyadaki Türkiye imajıyla bizim şu andaki yaşadığımız şey alakası yok birbiriyle. İmaj farklı değil mi? Tabii. Daha O siz Türksünüz, size böyle. kültürünüz güzel, her şey güzel. Öyle güzel bir- tabii de
Kültürümüz gidip güzel de de orada yaşayıp da bir toplum süre biraz- hakikaten bakan ya bunlar da yaramaz diyor yani. Maalesef bunu mu görüyorduk biz diyor adam Evet. mesela. ya da böyle mi olacak ya da bunlar böyle miymiş? Bazen oluyor müşteri gidip geliyor anlatıyor bir şeyler. Utanıyorsun yani. Utanıyor. Gerçekten utanıyorsun yani. Ya nasıl olduk biz böyle diye. Değil mi? Hani sana gurur vermiyor böyle şeyler. Yani bir taksicilere bu sarı şeytanların yaptığı şeyler beni utandırıyor. Gerçekten utandırıyor. Yani kardeşim bu kadar mı düştünüz yani? Bu kadar mı rezilsiniz yani? Ya taksi olayı genelde aslında dünyanın birçok yerinde, birçok ülkesinde var o olay. Bizimkiler süzülmüşü. En böyle imbiklenmişi, en böyle yüksek kalitesi bizde. Hepsini demiyorum. İlla ki içinde iyiler var. Ama Mutlaka çok iyi insanlar o da kadar var. duyduğumuz şeyler var ki yani utandırıyor bizi. Yani. Turist gördüklerinde direkt, Yani burada hatta turisti de geçtiler artık. Türk mü fark kime etmiyor denk yani. gelirse he. Ya işte en son yine adı ya dedi beni dolandırdı havalandan dedi şehre 400 euro para aldı ben dedi. Ya gözünü seveyim yani 400 euro. bu para haram. Haram kardeşim haram yapmayın bunu ya. Uçak bileti mi aldın adamdan Vallahi ya? billahi dedi ya 400 euro para aldı ben dedi ya. Bu Asya ülkelerinden mesela Tayland'a böyle eğlenmeye gelenler var. Evlilik için balayına gelenler var. Sonra buraları gezmeye çalışıyorlar ama farklı şeyler duyuyorum. Sıkıntılar oluyor sonra Malezya'ya girdiklerinde veya başka ülkeye. Tayland'dan gelirken kötü bir şey, yasaklı bir malzeme yanında cebinde kalıyor belki, bilmem ne kalıyor. Sonra ülkeye girişte sıkıntı yaşıyorlar galiba. Şimdi Ya da ülkelere girişlerde. Tayland'dan çıkarken ya da. Malezya'da şeriat kanunlarının geçerli olduğu durumlar var. Hani ticari şeyde olmasa da şeriat hükümleri geçerli. Yani bu ülkede idam var. Ne bileyim işte kırbaç cezası var. Var mı onlar? Tabii. Var. Neye karşılık var mesela? Mesela yani yasaklı madde. Belli bir gram üzeri yakalarsa adam diyor ki sen bu ihtiyacının çok fazlası. Hiç affetmiyor. Ülke girişlerinde öyle bir şey sakın üstünde bulundurmasınlar yani. Hani yapımında kullanılan madde sokarsan diyor ki lan belki kandırıldı da bunu taşıdı. Onunla bile gerçekten bunu sen satmaya mı getirdin? Seni kandırdı da verdi taşıdın mı? Onu ispat etmen lazım. Eğer adam derse ki hakim sen bunu satmaya getirdin, idam veriyor. Yani bunun kaçar göçeri yok. Sultan değil, padişah da çağırsan hakim kalemini kırdıysa bitti. Bitti. Onun dışında içki içmek yasak Müslümana. Daha doğrusu Müslümanlara. içtin, ağzınla içtin, bindin taksiye gittin oteline kimse bir şey demiyor sana. Ama içtin, Ha, Müslüman da olsa içiyor. içtin, yakalandın bak malay değil. Malay içerken böyle yakalasın hiç affetmez onu. Sarhoş yakalandın. Yakalandı dediğin Yani Müslüman. çevirmelerde mi yoksa bir olay Tabii. yapar sana? Mesela çıkardın, yürüyerek gittin, sataştın sağa sola sarhoş kafayla, bir şeyler yaptın. Tatsızlık çıkardı adam. Tabii yakaladılar seni. Yani 5 sene hapis, 5 kırbaç. Sürpriz olmasın. Ne diyorsun ya? Tabii. Kırbaç devam ediyor ya. Tabii. Kırbaç cezası hani hem caydırmak için hem de yani infazda yara oldu ki öyle vuruyorlar yani. Yara açıldı. Adamın poposuna vuruyorlar. Ya açıldı. İnfaz duruyor. Kaç tane kaldı? 3 tane. Yaranı geçtikten sonra infaz devam ediyor. Yani burada sana bir ders vermek için çıkınca aynı kafayla gitme diye. Ya da işte anlattım birisi bunu yapmasın diye. Bu şey var yani burada. Caydırıcı. Bir de hani yabancı olduğumuz için bazı şeylerde inceleniyor. Adamlar göze batıyorsun hani. Ha ulan bir yabancı. Gel bakayım. Değil mi? Tabii adam kanunu uyguluyor sana yani. Burada kaçarı göçeri yok. Ya ben bunu bilmiyordum. Sonra bakma diyor. Birisiyle nikahlı değilsen yakalandın otelde. Aynı cezası var. Hapis cezası. Ve kırbaç cezası. Ne diyorsun ya? Tabii. Turist de olsa. Tabii. Peki Çünkü turist, bu toprakta iki işte turist geldi sevgili ama evli değil. eğer yakalanırsa hani o anda ne bileyim geldi oteli bastılar. Bir şikayet oldu. Gel bakın diyor. Sen kimsin? Ben şuyum. Bu kim? Bu. Evli misiniz? He. Evrak. Yok. Evlilik cüzdan istiyor mu oteller? Burada cüzdan istemiyor işte hani ama polis bazen mimli otel oluyor. Sen bilemezsin orası mimli mi değil Sen mi? bilmiyorsun orayı. He. Gel bakayım diyor. Yani ya işte ben bilmiyordum etmiyordum öyle bir şey yok.
Gerçek söylüyorum. Bir ara birileri gelmiş buraya. Üniversitenin bahçesinde mi? Parktan bir yerde çadırda yatmışlar. Çadır kurmuşlar yani. He. Ondan sonra şikayet etmişler. Polis gelmiş. Ha, gezginlerin Ne kurduğu yapalım? çadırlar Biz gibi. geziyoruz. He öyle öyle. Biz yatıyoruz. Kardeşim paran var mı? He var. Niye otele gitmiyor? İşte artık ne dedilerse. Çadır kurmayı seviyorlar. Demiş evli misiniz? Yok. Gel bakayım. Ondan Ne diyorsun sonra ya? vay Malezya şöyle, Malezya böyle. Kardeşim Amsterdam'da bunu yapabiliyor mu? Berlin'in filan yerinde gidip bunu yapabiliyor musun? Londra'da. O zaman niye Malezya kötü oluyor? Kanunlarını Buradaki öğren de kanunlar- ondan He. sonra izin veriyorsalar, izin istersin bir polisten ya da ben yapacağım böyle bir şey, Yani buraya çadır kuracağım dersin. işte oradaki İstanbul'da da çadır kurdurmazlar ki. Sen git Sultanahmet Meydanı'nda çadır kuramazsın yani. çadır kurmuş bir de nikah yok. Aynı yerde yatıyorlar. Yani ayrı ayrı olsa gene bir şey demeyecek belki adam. Ya gezgin kafası o biraz He. farklı şeylerde onlar da. Ondan sonra Malezya şöyle kötü. Malezya niye kötü kardeşim? Burada bir kanun var, kural var. Bugün sen yaptın, öbür gün İngiliz geldi, öbür gün Amerikalı geldi. Ne olacak? Bunun önüne geçebilecek mi? Yok. Doğru. Ondan sonra Malezya şöyle böyle. Kusura bakma. Geçen de birisi gelmiş. Gene bir... Aleykümselam. Sosyal medyada gördüm birisi. Malezya'da yemek bulamadım. Kardeş seni görmedik. Görmedik seni. Aç kalmışsın. Biz de Aç kaldığına getirirdik. inanmıyorum yani. Aç kaldığına inanmıyorum da. Orada bir Grepten de ajitasyon sipariş yapmış. verebilirdi sana yani. Şey. He. Ya da hiçbir şey bilmiyorsan de ki alo aç kaldım ha bana bir yardımcı olun diye yemin ediyorum. Elimle de götürürüm. Kendi de getiririm. Hiç sıkıntı yok. He. Ama yani gidip de Malezya şöyle kötü böyle deme alem yok. Ondan sonra diyor ki işte Türkler geldi böyle şöyle etti böyle etti. Dolaylı gene bize geliyor şey. Ya Türkler böyleydi. Türkler geldi. Olay çıkarttı. Cırt oldu pırt oldu. Yani imajımızı zedeleme lütfen. Efendi gibi gelin. Efendi gibi gidin. Dünyanın hiçbir yerinde bence biz Türk aç kalmaz. Neden? Çünkü Türklerin olmadığı neredeyse bir ülke yok. Yani Yani restorançılık anlamında vesaire. Mutlaka orada bir Türk yaşıyor. Ya Google'a yazsan zaten Türk İş Restoran diye işte yani bu olay geçen sene oldu. 3-5 tane zaten çıkacak ya o Çıkacak böyle yani, gelmez yani yani. en azından hadi Türk yemeği de bulamadın. Yakın Arap mutfağı bulursun, bir şey bulursun, Cezayir Pakistan mutfağı yemek, bulursun. adam ekmek yapıyorlar. Ne bileyim Tabii. yani. İşte Amerikan restoranları var. Helal. Yani hiç mi karnını doyuramadın da geldi. Vay ben aç kaldım ettim de salya sümük ağlıyorum da utanmadan. Bunu yapmayın kardeşim. Bunu yapmayın. İftira atmayın. Yani. İftira atmayın. Ya aç kalınacak bir ülke değil zaten. Değil. Hani Gerçek şöyle, söylüyorum değil. çok helal haram hassasiyetin varsa evet belki zorlanırsın. Çin'de mesela ama Çin'de bile Türk mutfağı bulursun. Var. Duyuyoruz yani. Çinli burada- Müslümanların açtı. He, yani helal ki burası restoran bir var. de Malezya Müslüman bir ülke. Burada zaten hani yiyeceğin yiyeceklerin birçoğu neredeyse belki %90'ı yani ben tahmini söylüyorum da helal. Ya şimdi restoran sahibi Çinli de olsa adam helal yapıyor. Helal yapıyor. Şimdi Aynen helal onu demek olmasa istiyorum. %40'a satacak. Evet. Helal olduğu zaman %100'e satıyor. Çünkü burada yaşayan Çinliler de, Hintliler de ne bileyim hani helalın ne olduğunu, bunun için ne olmadığını, nasıl temiz olduğunu biliyor. Aynen. Samimi söylüyorum bizim müşterim de mesela yani Müslüman olmayan yani ben de helal tercih ediyorum. Çünkü yani en azından biliyorum Sağlıklı işte. diyor. He. O imaj var. Helal. Evet. Sadece helal kesimi gibi değil. Hani Sağlıklı içine mutfak. koyulduğu da maddeden şundan bundan hani bir kontrol var. Evet. Ondan dolayı yani tercih ediyor insanlar. Az önce konuştuğum gibi şeyde yine söyleyelim gelecek olan Türk vatandaşları örnek veriyorum Tayland'dan gelen vesaire sakın üzerinde diyorum ki ben bir madde bir şey yasaklı bir ürün üzerine unutma. Evet. Çünkü şimdi buradaki insanlar da biliyor orada onun serbest olduğunu. Tabii tabii. Şimdi burada yasak. Burada yasak. Singapur'da yasak. Hani Malezya'da, ne bileyim Endonezya'da, Filipin'de, Vietnam'da yasak. Şimdi sen götürdün. Yakalandı. Orada da aynı şey yapacaklar. Evet. Yani Asya'da ülkelerinde idam var kardeşlerim. Ben size söyleyeyim. Yani ya sonra şöyleydi böyleydi. Ya ben Türk'üm. Ya da ben yabancıyım. Böyle bir şey yok. Doğru. Türkiye'ye ne zaman gittin abi en son? Geçen sene. Ha. Geçen sene. Nasıl buldun Türkiye'yi geçen sene gittiğinde? Ne gördün Türkiye'de? Ya işte 3 kere gittim son dönem. Vallahi giderken sevinçle gitmiyorum. Allah yalan sevmez. Birisi bir şey mi diyecek, birisi kavga mı edecek? Gerginlik olayı. He. Yani inan böyle bir sevinçle gitmiyorum ha. Aman bir sıkıntı çıkmasın diye bir diken üstüne gidip geliyoruz yani Türkiye'de. Yani gelirken daha bir rahat geliriz yani. En azından bir huzur ortamı var yani öyle söyleyeyim. Ama onun dışında hani
Uçakta iniyorum bir şeyler hemen seni sarmalayıveriyor. Yani diyor ki tamam işte bu benim. Hemen kanıksıyorsun yani tamam bu bizimdi. Aynen. Bu böyledir diye. Böyle bir sevinç oluyor. Yani bazen de işte konuşunca özlüyorsun insan. Ha ulan şu vardı bu vardı. Özlüyorsun yani. Ama onun Abi dışında yesene sen de ufak ufak ya. hani bana şey soruyorlar yani burada nasıl alıştın mı şimdi de ben kışı sevmiyorum. Mesela ilk geldim sabah kalktım bir baktım yağmur sonrası bir Mayıs Adana sabahı. Hava nemli ve sıcak. Yeni Hava geldiğin tam zamanlar bana değil göre. mi? He, ilk gün. Şu hava tam bana göre. O yüzden yani hava sıcakmış, yağmur hiç şikayet etmem ben. Malezya için söylüyorum. Buradaki yağmur rahatsız etmiyor ki insanı. Yani Asya'daki yağmur. Evet. Yani ılık böyle soğuk üşütmüyor. Ya ılık ıslansan da Türkiye'de mesela ıslanıyorsun ya da Balkanlarda olsun fark etmiyor. İslandığında üşürsün yani. Evet. Hava soğuk çünkü. Burada yani üşümen için klimalı ortama girersen ıslarsa Ha. o zaman. O zaman olabilir. Evet. Burada sağlık sektörü nasıl abi? Zor mu? Kolay mı? Turist için. Turist için hani gelirken sağlık sigortası yaptırmanı tavsiye ederim. Gezmeye gelene, gezmeye çıkana. Türkiye'de yapıyor öyle seyahat sigortası. Evet. Bu mutlaka olsun. Hani sonuçta riski sigorta şirketine veriyorsun. Ama burada mesela tedavi olduğunda yine ücretlerini cebinden ödemek zorundasın. Ücreti önce ödüyorsun, sonra Faturasını. faturasını alıyorsun. Evet. Yani Malezya'daki sigorta işini biraz yaptığımız için söyleyeyim. Diyelim ki Malezyalı'da bir seyahat sigortası aldı, yurt dışına gitti, ödedi. O faturanın yani o tedavinin buradaki 3 hastanedeki ortalaması neyse, benzeri o tedavinin ona göre veriyor sana. Ortalamasını hesaplıyor. Yani yüksekse de yüksek veriyor. Senden Anladım. ödediğinde yüksekse öyle yüksek veriyor. Buradaki sistem Burada öyle. peki tedavi olan bir turist yüksek mi ödüyor? Turistler Tabii. için genelde yüksek olur her yerde. Çünkü özel hastaneye gideceksin. Mecburi hani işim çabuk olsun diye. Türkiye'de de öyle. Özele gittiğin zaman farklı oluyor fiyatlar. Devlet hastanesi gibi olmuyor. Hani tabii ne kadar ödediler bilmiyorum. Mesela hani az önce söyleyecektim unuttum. Geçen seneydi bir arkadaş zehirlenmiş. Evet. Mesela burada hastanede, özel hastanede. Hani artık tedavisi devam ediyor da kanının artması lazımmış. Hastalıktan dolayı kan sayısı azaldığı için. He. Sonra birisi aradı bizi. Ya dedi kızartma yapar mısınız şöyle şöyle. Hastanın canı istemiş. Normalde menümüzde öyle bir şey ama şimdi yok mu diyeceğiz? Evet. Şimdi biz burada yaşarken, biz burada hani varken ya ben bunu yapamam. Benim de yok. Hastada ne yaparız? Olmaz. Hemen tabii ne istiyorsun dedik işte kabak, patlıcan, biber de şurada hemen yaptı bize sarımsaklı yoğurt hazırladık. Direkt hastaneye gönderdik. Ne faydası oldu ona? O gün adam canı onu istiyormuş. Ya ondan sonraki günler ben kendim şahsen hani bunu övünmek için söylemiyorum hani düşmez kalkmaz bir Allah. Hani Tabii. yarın biri de böyle olsa da haberim olsa ben emeği meslek yemem yani. Evet. Sonra tekrar ziyarete gittim. Dedim yani kanı arttıracak şeyler ne var ne biliriz? Kuru üzüm, kuru kayısı mesela. Evet. Öyle bir şeyler götürüp ondan sonra yeşil sebze, meyve hani bir Adamı önce toparlansın da Türkiye'ye gitsin diye. Zaten Türk yemeği yiyince kendine gelir abi. Yani yenge arıyordu mesela hemen gönderiyorduk şeyi motorla. Ya bize şu var mı hani menüyü gönderdim. Şunu yiyelim bugün diye. Hani yani kendi adıma söylüyorum. Hani ben burada iken böyle bir şey duyup da ya bana ne demem ben. Değil mi? Sonuçta bana yakışan yardıma koşmak. Doğru söylüyorsun. Çünkü biz topluma biz öyle öğrendik, öyle gördük. Yani bizim milletimize yakışan budur yani. Ben onu hiç esirgemem yani. Gece de olsa bazen geliyorum mesela buraya. Gezmeye mi geldiniz? Diyorum alın şu numaramı. Bir şey olursa gece mece lütfen arayın. Yengeniz de alın gelirim diyorum. Arabamız var, şeyimiz var Allah'a çok şükür. Çünkü yabancısın yani bilemem ki. İşte Türk'ün Türkiye'ye sahip çıkması. He. Bazen kötü örnekleri de oluyor. Türk'ün Türkiye Kazıklanması mı? yanlış yapması diyelim biz ona. Evet. Maalesef Öyle de onları da oldu. duyuyoruz bazen. Oldu çok oldu. Burada da oldu. Duyuluyor. Gelen Türkler en azından yani gelebileceği bir kapı olması. İletişim kurarsın, bir konu olur danışırsın, telefon açarsın, bir şey sorarsın. Oluyor. Okumaya gelecektir, yaşamak istiyordur, turist olarak geçiyordur buradan. Evet. Yani gerçekten oluyor. Yani haftada birkaç kere. Sadece tanıcı şey muhabbet değil oluyor. yani, bir Türk restoranına gidip yemek yeme olayı değil. Bir merhaba demek için gelen Tabii. oluyor yani.
Onun O da yanında güzel bir şey. Azerbaycan'dan gelenler, Evet. Tacik değil abi ben Uygur Türk'üyüm işte bir tanışmaya geldim. Ne bileyim bizim Türkistanlılar Türk onlardan Cumhuriyetlerinden. yani aşağı yukarıdan her gün müşterimiz olur onlardan. Ne güzel. Avrupa'dan gelen Türkler bizim daha çok. Türkiye'den gelenlerden daha çok. Şimdi onlar hani Avrupa'da çok Türk olduğu için sürekli bir gittiği ülkede yani bir yeni biriyle tanışalım, Evet. muhabbet olsun. Ona öyle. Gel abi nasılsınız, iyi misiniz? Bir yemek yiyelim. O Avrupa'da gelenlerden çok oluyor. Ya da yurt dışında gelen yaşayanlardan çok oluyor öyle. Türkiye'de Çok nadir. Hani mesela buraya kısa süreli eğitim için ne bileyim işte makine montajı bir şeyler için gelen de oluyor yani kısa süre çalışmaya. Evet. O zaman geliyor onlar. Ama işte turist olarak gelip geçip gidenler çok nadir bize. hangi ülkede daha çok yaşama keyif alırsın? Endonezya mı, Tayland mı? Endonezya. Ya da sayayım mesela başka ne var burada? Singapur. Singapur Çok sana gelmiyor herhalde. Dünyada yaşamayı tercih edeceğim en son ülkelerden birisi. Ya senin tercih edeceğin Benim, yani. he. Singapur. Yaşayanlar var tabii, Avustralya. öyle. Tabii. Beni kendi adıma söylüyorum. Bana göre değil ülke. Endonezya niye abi? Ve Endonezya Büyük olduğu için mi? Ülke olarak. yok ya oradaki hayat bana hep böyle çocukluğumdaki gibi insan ilişkileri, sohbetler, muhabbetler, komşuluklar. Türkiye'nin eski zamanları. Ben hep böyle çocukluğumda öyleydi. Herkes birbirine yardım etmeye çalışır. Bir şeyler olur. Ama bu dediğin Bali için mi yoksa Ben Bali'de turist olarak bulundum. Ben Java'dan bahsediyorum. Java'da öyle. Hani Sumatralılar da öyle. Ben gittim, Sumatra'ya da gittim, gezdim. Öyle insanlar öyle hani sadece bana karşı değil hani birbirine karşı da öyle. Bu benim kendi gözlemim. Yani ben bakardım nasıl oluyor diye. Birbirine de öyleler. Ha, seven olur, sevmeyen olur bir şey demem. Ben Endonezya benim ikinci vatan. Endonezya güzel ya, gerçekten güzel. Ben Çok güzel yer. Yaşanacak yer yani. Bali tabii bir tatil adası vesaire. Orada da yaşayan çok insan var. Revaçta olan bir yer ama o Java adasını ben de gezdim. Birkaç yerini gezdim yani, tamamını değil. Büyük bir yer çünkü. Çok keyif alıyorsun böyle. Hani bir de beklentin ne aslında ben onu söyleyeyim. Ha, tabii, yani o da önemli. yurt dışına çıkarken beklentin ne, hedefin ne? Yani onu diyecektim. Mesela bazen gelen oluyor. Adamda yes no yok. Hani bir hedef de yok. Hani bir şey olursa bakayım burada kalayım dedim. Tutturursak. Olmadı. Atıyorum işte Tayland'a git. Olmadı oraya git. Sonra ne olacak? Yani çünkü bir hedef yok. Yani kuru yaprağı rüzgarın götürdüğü gibi bir yerlere gidiyor. Çok gelen oldu öyle. Doğru. Gelip geçerken ya abi işte şöyle abicim hani bu ülke Avrupa gibi değil. İş buldum vizeye başvur. Çalış. Böyle bir şey yok burada. Çünkü iş gücü ithal eden ülke. İş gücü. Bu sefer sen geldin, o geldi kontrolsüz. Devlet kabul etmiyor. Hani bizden de işçi kabul etmiyor. İşçi statüsü kabul etmiyor. Yani bir mesleğin olacak. Ekstra bir durumun olacak yani. Heh. Yani inan bazı aşçıyı kabul etmediği durumlar oldu. Değil Çok mi? mutlu. Dedi, ya yerli birini bulun. Ya yerli adamı ben şimdi menemen yapmayı mı öğreteceğim? Aşçı bile sıkıntılı oldu yani kimi zaman. Malezya'nın vize şeyi öyle prosedürleri. Türklere karşı. Aşçı bile. Yani Bulgar da gelse aynı, Yunan da gelse aynı. Yani onu da işi kabul etmiyor. Yok kardeşim bana gelecek olan bir şeyin üzeri gelsin. Öyle bir durum var. Onun için bazen geliyorlar işte abi ben çalışayım. Ya vizesiz çalışamazsın. Aynen. Maalesef öyle bir şey yok mu? Öyle bir şansımız yok yani. Bu sefer sana iş verdik. Yakalandın. Bana 5 sene hapis. Ben niye hapis ettim senin için? Gerçekten böyle yani 5 Doğru. sene hapis 50 bin ringgit para cezası. Yaklaşık 10 bin dolar. Ya değmez yani bu sefer iyilikten maraz doğar olayı bu işte mesela. İyi niyetten maraz doğar bu sefer. O sıkıntı o sıkıntılı zaman. yani. Onun için yani bunu bilerek gelsinler kardeşlerimiz. Yani gezmeye gelir, bir şey demem. Seyahat sigortası yaptırıp gelin. Hani Doğru. sivrisinek ısırır, ateşli hastalığa Var mı yakalanırsın. onlar? Oluyor mu? Yani çok sık değil ama burada o Türkiye'de dengue humması deniyor. Dengi diyorlar. Yani dengue fever var. Çünkü burası ana vatanı yani Endonezya, Filipin, tropikal olduğu için Tayland, işte Sri Lanka, Hindistan altı, Madagaskar, Afrika'nın ortası tamamen o tropikal yer.
Güney Amerika, Doğru. Bugünkü Brezilya'nın bir kısmı, Kolombiya, Venezuela, Ekvator, Guatemala. Dikkatimi çekti. Türkiye'de mesela Kızılay'da kan vermek istiyorsan gittiğin ülkeleri sıralıyorsun. Eğer Malezya'ya geldiysen Malezya'dan işte neydi bir ay yanlış hatırlamıyorsam belki bir ay ya kadar bir sürede geldiysen kanın veremiyorsun. Evet. Özellikle Malezya diyorlar. Bundan dolayı. Hani Asya'daki ülkeleri tamam onları da söylüyorlar ama hani özellikle Malezya'ya geldiysen girdiysen Malezya bir gün bile kaldıysan abi diyorsan bir ay ya da süre neyse bilmiyorum tam kan veremiyorsun. Kan bile veremiyorsun yani. Evet, bu Geçerli değil. sivrisinekle alakalı. Sivrisinekten dolayı yani. Sivrisinek aslında şeyde de çok yani Asya'nın birçok ülkesinde Tayland'da full dolu. Ama işte iki çeşit sivrisinek var bu hastalığı yapan. Hepsi değil. İki çeşit. Birisi chikungunya, öbürü de dengue humması. Bu hastalığı yapan. Normal sivrisinek ısırıyor, bizi de ısırıyor. Yani kaşıyorsun. Aynen. He. Çünkü çok yüksek ateş oluyor. Yani nefes almak otomatik olduğu için vücut nefes alıyor. Yoksa yani şu parmağını kaldıracak dermanlı olmuyor. Öyle ateş oluyor. O kadar düşürüyor seni. Onun da bir ilacı var. Bu yengeç var. Ne diyorsun? Yeşil. Bu iyi bir not yani ha dinlesinler arkadaşlar. Onun için söylüyorum zaten. Bir yeşil renkli bir yengeç var böyle benekli. Nasıl bir yengeç onu Yengeç. ismi ne onun? Vallahi özel bir ismi mi? Çünkü burada marketlerde sürekli görülür, her yerde satılıyor görülür. onlar. Tabii tabii. Tamam. O yeşil noktalı. Onu kaynatıyorsun. Yengeci Olduğu kaynatıyorsun. gibi atıyorsun kaynatıyorsun. Kaynatıyorsun. Suyunu içiyorsun. Allah Allah. Tabii. Onun ilacı da o. Bu da ilginç bir şey. Yok mu başka bunun ilacı hani tedavisi? Yani şeyi o. Ülkedeki tedavisi yok mu onun hastanelerde Ülkede falan? hastanede serum veriyorlar. Ağrı kesici şu bu. Ona rağmen yani hem hastanede hem bunu iş yaptığından çok daha çabuk. Çünkü mesela bir arkadaşımız olmuştu bizim Türk arkadaşımız. Dediler ya böyle bir hastanede hemen telefon ettik. O zaman Dedim yengeç alın bize tanıdık bir restoran vardı. Dedim oraya götürün. Ona dedim yani bunu bir kaynatın böyle böyle diye. Sağ olsunlar götürdüler falan. yengecin suyunu kaynatıp içtikten sonra o hastalığa şifa oluyor. He. Ama o bir gün bir sefer değil yani. Bugün yaptın yarın da yapacaksın ki o galiba yani virüsle mi savaşıyor? Evet. Bir Ya şey da var demek ki onun içinde. Çünkü o virüs alıyor mu akıyor mu birisini yiyor He. virüs. O azaldığı için Bağışıklık azalıyor. ondan sonra hani hastalığının 5. 6. günü falan böyle sivilce gibi oluyor vücutta, kızamık gibi. Hastalık seni bırakmıyor. Hemen ya ben şunu yap hani serum bağladılar, ilaç aldın. Ona bir şey demiyorum. Ama hani şey olmazsa bunları yapmadan hastanede gitmedin. Evet. Bir bakın kızamık gibi sivilce ondan sonra onu kanamaya başlıyor. He. Ondan sonra götürüyor. Her apartmanın otoparkı var. Evet. Sokağa park etmek yok. Her dairenin Öyle mi? Tabii her dairenin otoparkı var. Mecburi. Her dairenin. Her daireye ait bir tane Yo, otopark keşke var. Türkiye'de de öyle olsa. Hepsi kömürlük ama Türkiye'de. Yok ama bizim müteahhitler zarar eder. O katı da ters döndürürler. Yok işte ters dublek kalkalıyorlar yani. Burada öyle bir şey yok. Apartmana otopark yapmak mecburiyeti var. Kimi yerlerde bir, kimi de iki yer park yerin oluyor. Evet. Sivrisinek de orası loş, rutubetli olduğu için biraz da sıcak olduğu için sivrisinek genelde orada oluyor sürekli otoparklarda. Otopark. Onun için ya sabah erken dumanla ilaçlıyor ya da akşam ezanı zamanı. Çünkü Hareketlilik şeyinde. yani akşam ezanı okunmadan sivrisinek eve hücum ediyor burada. Öyle de bir şey var. Değil mi? Çünkü hemen pencere kapatır köylerde. Akşam böyle saat normalde 6'dan sonra pencere kapanır sinek girmesin diye. Şimdi eskiden ilaç olmadan yani 100 yıl önce bu kadar teknoloji yokken insanlar ne yapıyormuş? Bu lemongrass diye bir ot var. Onu yemeğe falan da katıyorlar. İngilizce lemongrass. Hani yani limonla yeşil limon arası bir kokusu var o bitkinin. Mesela sabun yaparken mesela bize defne yaprağı katıyorlar ya mesela. Onu katıyorlar. Onun kokusuna sivrisinek gelmiyor. Sabunla banyo yaptın, o koku vücudunda kaldığı için Allah Allah. yani 100 yıl önce, 50 yıl önce yani O sabunu nereden Aha. buluyoruz? sabun satıyorlar var. Piyasada hala var. Bir daha söyler misin ismini? Lemongrass. Lemongrass. İngilizcesi lemongrass. Sıvı sabun mu katı sabun mu? Yani Kalıp sabun mu? Kalıp sabun. Kalıp sabun lemongrass şeyinde ne derler? Parfümü lemongrass kokusu. Hani onu kullanılırmış. Yıkanınca vücudlarınıza o sabun kokusu kalıyor ya. Hani sivrisinek gelmiyor. Yani korunma şeylerine birisi bu. Geleneksel.
Burada evlilik zor mu? Şimdi evlenmek kolay. Resmi prosedür. Kolay yani sonuçta evrak O hazırlıyorsun. evraklar Evrak hazırlıyorsun. hazırlıyorsun, evleniyorsun. Yani çünkü Çok adam detaya sana- da gerek yok zaten. Yani hazır evrak veriyor diyor ki şunu doldur, işte boşlukları dolduruyorsun. Diyor ki fotokopisi, pasaportun fotokopisi şu. Evlendin. Evet. Evlendikten sonraki hayat nasıl mesela? Kültür farklılığında. Sen mesela burada evlenmiş bir insan olarak yaşadığın zorluklar var mıydı? Tabii Ben ki. niye evlendim buranın insanı dediğin oldu mu? Ya da iyi ki evlendim dediğin oldu mu? Çok şükür iyi ki evlendim dediğin zamanları Oldu. mutlaka olmuştur ki zaten uzun Evet. zamandır burada yaşıyorsun. He, yoksa 20 sene burada ne Ha, yapacak? yani öbür türlü yaşama şansın olmaz çünkü darlanırsın, kaçarsın, başka bir şey olur ama hani zorlandığın kısımlar olur mu ya da senin tavsiyelerin nedir? Bir Asyalı birisinde ya da işte Endonezyalı ya da ne bileyim Malay birisinde, Malezyalı birisinde evlenme konusunda düşünen çok Türk var. Ben evlenmeye çalışan çok Türk var. Onu görüyorum. Geliyorlar bazen yeni evlendik diyor. Evleneceğiz Özellikle diyorlar. Endonezya'da abi yıkılıyor şu an ortalık. Yani İşte inşallah onun da fokusu çıkmaz yani. Çünkü bizim inşallah. bizim millete sıkıntılar da var yani. Şimdi- Zor mu abi mesela ya da kolay mı tavsiyen nedir? Ya sonuçta aynı dili konuşamıyorsun. İngilizce konuşuyorsun. Anlaşamıyorsun. Aynı duyguyu paylaşamıyorsun ya da Tabii belki. yani sonuçta İngilizce söylüyorsun. Yani İngilizce bunun anlamı bu. Seni seviyorumla I love you'nun arasındaki o duygu farklı mı? Farklı. Farklı değil mi? Bana göre farklı. Yani ben yıllardır İngilizce konuşuyorum. Hani sinirlendiğim zaman ben İngilizce asla konuşmam yani İngilizce. O da. Bir iki bir şey söylüyorum ondan sonrasında Türkçe. Şey gibi. Sallayacağız, çaplarım yani Türkçe. Yani Ben sinirlendiysem Türkçe'ye hiç. İngiliz O kaçarı kültürü yok gibi yani. sinirlenemiyorsun yani öyle. Ben o kadar sakin işte şöyleyken böyle. Çünkü bir şey söyleyeceğiz 88 tane kelime kur ki bir cümle alacağım da bir şey anlatacağım. İngilizcen çok iyi olan bir insansın. He yani kavga bende sıkıldığım durumlarda İngilizce tercih etmem yani. Tek bir şey söyledim araya Türkiye'yi koyar. Türkiye önemli abi. Yüreğim senin nasıl ondan sonra Rahatlayamazsın anlatırım. öyle. Ha. Bir Bizim de şimdi Türkler- hani Çukurova'da yetişmiş, onun kültürünü bilen, orada yaşayan birisi olarak yani bilmiyorum biz O duyguyu katamıyorlar. Ben şeyde gördüm abi mesela Türkler var evli işte bazı ülkelerde. Eşinle olan konuşmasını görüyorum. Konuşuyor bir şey söylüyor. Sonunda Türkçe aşkım diyor. Yani o şeyi Çünkü- İngilizceye getiremiyor. O duyguyu veremiyor çünkü. evet. Çünkü İngilizce söylediğinde o böyle yaman bir şey ya. Hani Ya kadın da anlıyor şuradan aşkım gelmiyor, kelimesini de. Aşkım diyor onu Türkçe bağlıyor olayı Evet. direkt. İşte onu söyledim o buradan kalbinden geliyor. Tabii. İngilizce buradan söylüyorsun. Aradaki fark bu. Hani kültür çatışması illaki olacak. Hani insan ikisi de iyidir. Uyum var, anlaşıyorlar ama yani ne bileyim işte yemek yerken o örnek veriyorum pilavlı bir şey yiyecek. Buna sen diyecek ki lan ben de kızartma olsaydı ya da atıyorum işte şöyle bir şey yoğurt olsaydı diyecek. Yani illaki bir uyumsuzluk olacak. İşte orada o tezatlıklara eğer göğüs gerebileceksen, sabredebileceksen yani kardeşim bunun şartı budur. Yani artık katlanırım diyeceksen aslında yaşarsın. Ya da yabancı ülkede yabancı yere olur. Doğru. Ama yok kardeşim ekmek olmadan olmaz. Ben kuru fasulye kusura bakma. Kusura bakma. Oturur yaparsın o zaman. Yani bir sene gider, 2 sene sonra ayrılırsın, kadın da kalbini kırarsın, kendin de şey olursun. Çünkü mesela şöyle bir şey anlatayım. İlk geldim, ilk 8 ay, 10 ay bir şey yemedin ki doğru düzgün. Yiyemiyorum yani. Bir şey yiyorum, hep böyle açsın yani, hep açsın. O hani Geçiştirme aşamasında hep böyle. bir şey yiyorsun, tamam diyorsun, yarım saat, 1 saat sonra gene açsın. Geçerken bir baktım çöp şiş yapıyorlar. O iyi lan dedim, çöp şiş var ya. Aha. Hemen gittik, ısmarladık çöp şiş geldi. Aldım. Şekerli bir şey bandırmışlar tamam mı? Hani şey et, tatlı. Balede Tatlı. benim de başıma geldi de o. 8 sene ağzıma uymadı. Ne alakası var diyorsun yani. He, hani kafanda şey olmuyor yani. Onu arıyorsun canlandıramıyorsun. bu çıkıyor. He. Bir gün mesela yeni bir firma ayran çıkardı. Bundan 10 yıl falan önceydi ayran. Hani almış dedi ayran çıkarmışlar. O iyi lan dedim getir ayran içelim falan. Hani bize göre bir şey. Şekerli mi? Şeker atma işi lan dedim bu Ya Hani- orada evet evet. böyle hayal kırıklığı. Mangol olacak. ayranlar var. He. Bizim bir ayran değil yani. O Hani ekşi, tadına bakar geçeriz ama tuzlu ekşi ayran olacak o şeyi He. alasın diye. ya da ne bileyim burada yemeklere illaki şeker atarlar. Hani o diyor ki o
zıt tadı da verelim ki yani tezatlarla birbirini tamamlasın. Yani her kaşıkta aynı tat gelsin. Aynı tat dediğim şeker, tuz, ekşi, acı. Aynı kaşıkta gelsin, yani eşit olsun. Böyle Tatları seviyorlar eşit. burada. Şimdi önce sana diyor ki ya bu lan oldu mu Tabii diyorsun. meyveye pul biber atıyorlar mesela. Heh, yani elmaya ben pul biber atı yeni bilirim ya. Ulan elmaya atıyorum, elma tatlı ya. Hani bunlar tamam eşinle çok iyisin ama bunlar işte hayatı... Sen zorlandın mı yengenin yaptığı yemeklerden ilk başlarda ya da şimdi yapabiliyor mu Türk yemekleri? Ben kendim yaptım ilk dönem. Evde ekmek yaptım. Çünkü birçok arkadaşımız öyle. Ben bazen geliyor anlatıyorlar. Çünkü Bilmiyor çünkü kadın ne yapsın? benim mesela ev tuttuktan sonra ilk aldığım eşya bir mangal almıştım. Bir Adanalı olarak. Tabii mangalda olmazsa ne yapacaksın? Gerçek söylüyorum. Bir Adanalı olarak araya mangal buldum. Mangal aldım ki Buldun hani, mangalı. Tabii. Ulan dedim en azından şiş alırım. Et yerim dedim yani evde et yaparım dedim. Kendime He. mangal yaparım. Yani ekmek yoksa işte istese etliyim dedim. Şimdi başka türlü olmuyor. Hani şimdi hep aç. Zorlandı mı yenge mesela sana yemek beğendirmek için ilk başlarda? Tabii. Şimdi alıştı mı? Şimdi Türk bizim yemeği yemekleri yapabiliyor mu? Yapar. Yani karnıyarık da yapar. Ne bileyim işte normal yemekler. Sen de biraz bulgur ortayı yapar. buldun sanki. Tabii ben de şimdi öğrettim. Ben de onun yaptığı yemekleri yiyorum. Sen de o tarafa biraz Tabii. geçtin. Ortadan bir hayat devam ediyor böyle Evet, orta yani- taraftan. Benim yediğim yemekleri şimdi herkes yiyebilir desem abartmış da olabilir ama hani acı baharatlı sevenler rahat rahat yer yani. Çok acı, çok baharatlı değil. Hani bize göre normal baharatlı yemek oluyor mesela buranın yemekleri. Evet. Bizim normal herkes yiyebilir yani. Yani herkes yiyemese de bizim Türklerin büyük çoğunu yer yani. Ya da ben yeni bir tat keşfedeyim diyenler ya da bak şunu söyleyeyim hani bu benim kendi şeyimdir. Türkiye'den Asya'ya gelecekler. Yani Türk yemeğini getirmesin buraya. Şimdi Türk yemeğini getirirsen ulan bu şuna benziyordu, benzemedi. Bu da buna benzemedi. Buradaki bitki örtüsü, buradaki yaşam sana neyi veriyorsa onu katıp hazırlıyorlar. Yani Hindistan ceviziyle mesela bir pilav yapılıyor, yemek yapılıyor. Evet. Parmaklarını yesin. Yani ben çok seviyorum. Hindistan Ben cevizi sürekli suyuyla alırım, mı? Hindistan suyu ve sütüyle. Mükemmel oluyor. diyorsun ya? Ama şimdi bunu duymayan, bilmeyen, lan bunun içine ne katmışlar, pirinç pilav böyle olur mu diyebilir. Onun için hani pirinç yeni bir tat keşfetmeye geliyor. Bu böyle de yeniyormuş. Asya'da bir de pilavı böyle deneyelim gibi. Yani çünkü mesela Amerika'da tavuk pişiyor, bizde de pişiyor. Orada da dana, bizde de dana. Hani bir farklar var. Herkes yiyor ama farklı pişiyor, farklı tatlarda yiyor yani. Endonezya'da ben ilk zamanlar nasi goreng denilen o pilavı uzaktan hep böyle burun kıvırarak bakardım. Lan bu yenir mi? Nasıl yiyorlar? Yiyeyim mi yemeyeyim mi? Hep böyle bir açlık modunda geziyordum. Yarı aç yarı tok yani. Sonradan ya dedim ne olacak? Bir gün dedim acım zaten. Deneyim. Pilav sonuçta hani sebzeli mevzeli. Abi bir denedim. O günden sonra aç kalmadım yani öyle diyeyim sana. Hani İngilizce fried rice diyorlar. Evet. Burada nasi goreng. Nasi goreng diyorlar evet. Aynı yemeği Tayland'da da bulursun. Var Kamboçya, aynı. Vietnam, hani bu Asya yemeği, Çinlerin yaptığı bir yemek. Sadece yağ ile alakalı biraz böyle miden alışana kadar Evet. palm yağı falan kullanıyorlar bazı yerlerde. Türkiye'de öyle bir algı oluşmuştu bir ara. Palm yağı sağlıksız, şöyle kötü, böyle kötü diye. Ya sağlıksız bu kadar milyonlarca Asyalı yiyor da. Bizim midemize çok uygun olmayabilir belki. Ya şimdi bize de hani ayçiçek yağı sağlıklı mı değil mi? Yani, Yani evet. şimdi o da rafine yağ çünkü fabrika girdikten sonra bilmiyoruz yani nasıl bir işlem yaptıklarını. Doğru. Yani palmiye yanında buradakilere sor. Buradaki bilim adamlarına sor. Yani çok zengin A vitamini var. Kolesterolü düşürüyor diyorlar. Hani yaramıyor diyen kendi piyasası, kendi ne derler? Markası Sektörü. olmasın diye. Mesela Avrupalılar yıllarca buradan palmiye yağı aldılar. Biyodizel yapmak için. Sonra dediler ki yok zararlı. Yok şöyle yok böyle. Çünkü orada Başka bir şey çıktı. Kendine göre İngilizce ticaret. adı rapeseed. Türkçesini bilmiyorum ne diyoruz biz Türkiye'de. O yetişiyormuş Avrupa'da. Ondan yapıyorlar şimdi biyodizeli. Ne oldu? Vay tukaka. Yani Avrupa'dan adalet bekleyemezsin. Yani. Palm yağı dediğim palmiye ağacından mı çıkıyor bu? Palmiye ağacından. Şimdi bu meyve, palmiye ağacı da aynı şey. Yani normal palmiye ağacı meyvesi böyle üzüm salkımı gibi düşün. Ama Büyük. çok daha büyük. Onu gördüm evet. Kırmızı. Bunu
meyveleri aldıktan sonra yıkıyorlar, eziyorlar. Ondan sonra sıcak suya koyuyorlar. Öyle eriyor. Ondan sonra sudan süzüp yağ alıyorlar. Yani Anladım. santrifujde yağla posasını ayırıyorlar. Ondan sonra tekrar işlem yapılıyor. Yani palmiye yağından yaklaşık 100'e yakın yan ürün çıkıyor. 100'e yakın. Yani hayvan yemeği yapılan ne var, ne bileyim kozmetikte kullanılan tarafı var veya kimyasalda, gıdada çok çeşitli şey var. Kullanım yeri var yani palmiyenin. Birçok şeyde kullanılıyor bunlar. Evet, 100'e yakın yan ürünü var. Yani en atılacak tarafını sabun yapıyorlar. Posasını da hayvan yemi olarak kullanıyor. Yani yaklaşık çok az bir şeyler atılıyor bu şeyin, palmiyenin. Evet. Şimdi böyle bir şeyi bu insanlar niye kullanmasın? Şey, Ucuz. Şeyi soracağım abi ben sana, mesela yağdan geçtik de mesela burada kullandığın zeytinli, peyniri falan nasıl tedarik edebiliyor musun buradan? Türkiye'den tabii. mi, başka ülkelerden mi? Nasıl tedarik ediyorsun? Şimdi bizim burada şu anda sunduğumuz peynirler İtalya, Danimarka, Avustralya. 3 ülkeden gelen peynirler. Yani bizim tulum peyniri gibi olan var. Bu Türkiye'den gelemiyor mu? gümrük mevzuatından Okey. dolayı Türkiye'den et ve süt ürünleri gelmiyor buraya. Sokamıyorsun. Onun dışında zeytinimiz Türkiye'den. Burada bir ithalatçı var, Türkiye'den getiriyor. Manisa yöresinden, İzmir'den. Çünkü ben bakıyorum. Onun dışında salçamız Türkiye'den. Et ve süt ürünleri konusunda Sıkıntımız var. Var diyorsun burada. Çünkü Destek bekliyoruz diyorsun bu konuda. şimdi bize soran da müşteriler oluyor. Sucuk yok mu diyor mesela. Şimdi nasıl getireceğiz? Hani yağmur için Tayland'da bir şey demem. Singapur, Malezya'da yağmurda ıslamasınlar. Yağmurda. Ya romantik olsun bir şey olmaz. Ha öyle mi? Buranın yağmuru hasta eder. İslanmasınlar diyorsun. Yağmurda ıslanmasınlar. Neden? Şimdi yerine sıcak yağmur diyor. Hakikaten yağmur ılık su. Yani bizdeki gibi soğuk değil. Tamam. O yağdı, üzerinde kurudu. Kesin baş ağrısı, halsizlik, ateş yapar. Ondan sonra su alınca da beyaz kapaklı su almasın. Normalde otellerde beyaz kapaklı su verirler. Kapağı beyaz. O hep ucuz su olduğu için otel onu verir. Öyle mi? Ücretsiz. Şimdi o su içilir mi? İçilir. Çok içtik. Ama o su geri dönüşüm suyu. Yani şimdi ilk defa geldin, bazen duyuyorum mesela, ya diyor, evet böyle midemizde böyle bir şey oldu. Hani o sudan. Çünkü suyun belki kimyasal yapısı uymuyor. Onun için beyaz kapaklı almasınlar. Yeşil, mavi, açık mavi. Beyaz lacivert. hariç. Beyaz hariç. Kimseyle kavga etmek yok. Ben ettim, siz etmeyin. Tartışmayın. Sen kavga mı ettin burada? He, yani vurdun, suç bu ülkede. Yapma ya. Yani ilk bir şey... Nereliydi vurduğun? Kimdi? Buralıydı. Malezyalı. Bir kafa atmıştım. Yapma ya. Yani bu kafa atmıştım. Yani Seni de çok benim zorlamıştır gözüm- kesin. Tabii. Ben 3 kere dedim oğlum hadi bak üstüme gelme. Oğlum bak git dedin. He, gece saat 3. En son dedim gelirse Nereden vuracağım. denk geldi sana o? Tamirciydi. Bizim olanın motorunu tamir etti. Bundan 7-8 sene 200 ringgit para istiyor. Ulan motorun tamam 3000 ringgit. Yani sen 200 ringgitlik ne yaptın? Gece saat 2'de demiş ki gel motoru al. Dedim sen ne yaptın bana bir göster bakayım. Yani. Şuraya buraya derken ben dedi senin buraya niye geldiğini biliyorum. Sen de bana artistlik yapmaya geldin dedi. Yok dedim ben anlamaya geldim hani Malayca konuşuyoruz ama. Hani bana göster. Ne yaptıysan ben vereyim parasını alayım götüreyim motoru. Yok dedi şu bu geldi üstüme. İteledim. Dedim oğlum bak. Ben buraya kavga çıkarmaya gelmedim. Bana göster anlayayım hani vereceğim sana paranı. Yok bir daha geldi. Yani burnuma geliyor benim. Hani futbolda böyle horozlanır ya futbolcular öyle. O ikna edemeyeceğini anladı zaten. He. Parasal Dedim, konuda. üçüncü de gelirse kafaya koyacağım dedim yani geldi. Bir koydum bu düştü yere. Ondan sonra işte bağırış çağırış falan filan. Ayrıldım ben oradan. Sonra baktım ağlıyor. Arabayı alıp hastaneye götüreyim dedim. İnsanlık Dedim ki, yaptın orada. He. Arabaya bindi, arayın biri dışarıda, biri içeride dedim. Ayağını al içeri götüreceğim seni tamam götürürüm doktora. Yok. Git dedim Gitti burada. ben de eve gittim ondan sonra. Sonra ertesi gün o direkt polise gitmiş. Hastaneye gitmiş, polise gitmiş, rapor etmiş falan filan. Sonra bizi polis çağırdı. 3 gece gözaltında kaldım. Yani
Onun için diyorum ben ettim siz etmeyin. Sizin tanıdığınız olmayabilir. Çünkü sana dışarıda sör diyecek adamlar içeride sana artistlik yapıyor. Ben en çok koyan oydu içeride. Yoksa hani ortam pis zaten. Yani Ne bir daha söyle mesela? sana dışarıda sör diyecek adamlar. Evet. Orada sana artistlik yapıyorlar. Sanki ben Saygı duyacak insanlar dışarıda sana. yani hitap ederken sana sör diyecek adamlar o zaman artistlik yapıyor. Ben en çok o koymuştu yani. Bunu hep söylerim. Kimseyle kavga etmek yok. İçki içerseniz sarhoşlara dışarıda gezmeyin. Sarhoş trafiğe çıkmayın. Polis yakalarsa 5 sene hapis 5 kırbaç. Ehliyete el konulma gibi Türkiye'de ama buradaki şartlar bir de 5 kırbacım var yani. Gerçek söylüyorum. Bayana sadece içki içerse kırbaç var. Bayana. Onun dışındaki suçlarda bayana ceza yok. Kırbaç cezası yok. Ama erkeğe her suçta var kırbaç. Bu turist bile olsa. Tabii. Çünkü suç işliyorsun. Suç. O zaman turist gelmez. Öyle düşünüyorum ben mantıken. Yok. İşte onun için Sen şimdi Avrupalı bir insana o kültürü dayatman biraz zor değil mi? Yani Avrupa'daki o kültür mesela benimsemeyebilirsin ama sonradan gelen bir turist pis iş geliyorsa- yapacak adam gelmiyor buraya. Öyle söyleyeyim. he, Pis iş onu yapacak engellemiş gelmiyor. oluyor. Çünkü şeriat var diyorlar ki var. Gelmiyorlar. Çünkü rahat içemeyecek, ben ne şunu yapamayacak, bunu yapamayacak. Yani bu ülke öyle. Sivrisineğe dikkat etsinler. Yani bu spreyli yani kısa kollu ayak çıplak falan geziyorsa hani terlikle merlikle. Evet. Yani gündüz de mesela oturursun bir yere, sivrisinek vardır orada kuytu bir yerde. Hani, Gelir ayak bileğini ben çok İstedim. başıma geldi biliyorum. yani o sivrisinek spreyi mutlaka kullansınlar yani. Şortla mortla geziyorlar bazen. Herkes için söylüyorum. Yalnız gelecek, arkadaşlarla gelecek bayanlar için ayrıca söylüyorum. Şimdi Asya'da içtin, yemek yiyordun, içtin. İşte 2 kişisiniz veya yalnızsın. İçeceğini yarım bıraktın, kalktın gittin tuvalete ya elini yıkamaya bir yere. Ya gözün masada olsun ya da içeceğini bitir git. Elini yıka, tuvaletine git. He. Ya da geldin, içme. Bu hani Malezya'da sürekli olan bir şey değil. Asya'da olabilecek şey. Onun için testi kırılmadan uyarayım. Yani bunu yapmayın. İçine Ya bir da- şey mi atılıyor diyorsun? Olabilir. Olabilir diyorsun. Bunu mutlaka dikkat etsinler. Erkek bayan. Ondan sonra yani yolda falan gezerken Asya'da yani bir yerde kuytu bir yerde olur, alışveriş merkezinin olur, işte sakin bir yer olur. Sen Asya tecrüben olduğu için bunları söylüyorum. He. Sadece Malezya değil, Asya'yı Malezya değil bildiğin ya. için genel He. olarak. Yani birisi düştü, bir şeyle döküldü, çantasından bir şey oldu falan. Hemen koşayım gideyim yardım edeyim. Türkiye'deki gibi Çekil kenara bir bak ne oluyor. Ne oluyor bir bakın. Anlayın bu ortamı. Çünkü bir çeşit hipnotize var. Sen dokundu, yarım saat sonra bir ayıktın, ben neredeyim? Evet. Öyle bir şey var. Bak Malezya'da var demiyorum. Asya'da. Başınıza gelebilir. Kurban olmayın. Yani böyle bir şey var, uyanık olun. o Var. hipnotize olayı var mı gerçekten Var, öyle var. bir şey? Var. Var. Yani başına gelmiş çok samimi arkadaşım var hala hayatta, hala burada. Şeyde giderken, trende giderken kakarak ikili böyle hani dikkatini çekmek için şey yapıyorlar. Orada hani Dikkati "Ulan dağılıyor. ne oldu kavga mı ediyor falan filan derken abi diyor bir uyandım 3 durak geçmişim ineceğim yere diyor. Bir baktı parasını almışlar. Ne diyorsun ya? Gerçekten bu hani var yani. Ama Malezya'da var demiyorum. Her gün olan, her hafta olan bir şey değil ama böyle bir şeyler var. Kurban olmayın hani aklınızda olsun. Uyanık olun. Vallahi önemli noktalar bunlar ya. Güvenlikle alakalı olduğu için söylüyorum. Yolda telefona kendini kaptırıp alo uçmuşsun dünyadan haberin yok. Dikkat edin. Kapkaç var. Adam motorla gidiyor. Arkasından nasıl yetişecek? Nasıl bulacak? Yani 2011'di galiba. Buraya bir konferansa birisi gelmişti. Kadın ziynet eşyaları beraber gelmiş. Çantasında. Kaldığında giderken herifler çantayı alıp götürmüşler. Kadın belki o zamanki 100-200 gram altını herif alıp götürdü. Pasaport hepsi gitti. Ya niye getiriyor?
Sen buraya gezmeye gelmişsin. Yani bunu getirmen ne alem var? Yani onun için özellikle telefonda kendinizi kaptırıp şey yapmayın. Lütfen dikkat edin. Yani burada da var, ne bileyim Hindistan'da da var, Tayland'da da, Vietnam'da var. Çünkü adam Endonezya'da, Filipin'de. Yani adam alıp gidiyor. Çünkü sen o telefonu nasıl verse, atıyorum $100, o bir ay geçirir $100. Yani onun şeyini anlatmaya çalışıyorum. Hani birilerini suçlama değil, hani böyle bir şeyler var Asya'da. Ona dikkat edin. Ya da bu Çin'de oluyor özellikle. Araba kiradan giderken atıyor kendini yol üstüne, arabanın önüne. Evet. Vay yaraladın beni, hadi hemen ekip çünkü onlar. Hemen çöküyorlar, vay para verdin vermeden şuydu buydu. Uğraştık. Adamın dilini anlamıyor, bir şey anlamıyor. Polis geliyor. O diyor vurmuşsun, çarpmışsın, araban ezik böyle bir şey. Dedin ya bir yerine dokunuyor sonra o anlık 3-5 saniye hipnotize ediyor. Oradan Yani o hipnotize oluyorsun, yani yaklaşık yarım saat sonra kendine geliyor. öyle mi? Tabii. Bu var yani bir çeşit büyü. Allah Allah. Çok ilginç bir şey ama. Bak yine söylüyorum bu Malezya'ya öz bir şey değil. Hani Asya'da böyle bir şey var. Duyuldu. Yapıyorlar yani. Videomuzun sonuna geldik. Güzel bir sohbet oldu. Deniz abi, çocuklar ve Ahmet abi. Yorum yapmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Aynı zamanda abone değilseniz hala abone olmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.